Jasemet pini ladak Phelangpi along, Kheroni Phelangpi along ladak choche junje hunger strike dolo. Neli dak nangchetongdun ke neli ke Borjan constituency HDP amekar Bokram Timung Rong amekar Lipson Kro nihang, neli dak nangchetongdun. Neli Phelangpi along lapuson Kheroni along PGR VGR kachesong kahak kecheng penlo, February 15 penlo. Halaso aningkan pensi neli kechenglo, non ningkan hini playing dokdoklo. Setame pini neli ladak ning chirot kut pen nangkedun song dhorom party NGO lahai chipupe pinsi neli pini ladak nangkedunlo. Nelitum Borjan pen neli dak pini nangkedun abangke jasemet pet la PGR VGR abangke non February 15 nangkele, non 2016 lote ningkan hini plengpo. Ningkan hini plengji kaikai apor anta non ana eviction ji aphan abangke aning apok ta mathathelang. Neli kethek damlong alamthe aputhak abangke non dak PGR VGR puchot kali, nelitum Borjan ta lason dak thaksi Nagaland border kedai hodak ta. Dak ke Sixth Schedule, Karbi Anglong ke dak ke Sixth Schedule lo, setame angtan pen kevang anaga atumsi dak ke longle phelang ta nangnam lapsi Nagaland border ta hem kangtui chardon chardon ahem ta kimlo. Lapen ke nelitum Kuligaon area along anta Muslim akhei si dolaplo. Pulo tangte ilitum chiphere meme. Non dak Kheroni abangke nelitum chesonglo, neli methang ke neli reng sovek abanglo, Sariali along abangke. Halaso ahut nangkechak ke MLA Dorsing Ronghang pen MP Amarsing Tisso nangkechak abangke eviction aphan klem nang pusi process klemlo, lapen ke 19 February arni masi council along chingvaipon, lapen ke 20 abangke Arboretum Craft Center alongsi Diphu along abang chingvaiponlo, je ladak abangke PGR VGR alongle arlo abangke fencing ta ingkaipon nang pusi pulo, je amatsi ingkaipon nang pu abangke ladak abangke tender a-call-etlo. Tender pi-et abang ta, ladak abangke tender ta pi-etlo 5 crore 5 lakhs abat do ladak abang contract abang. Amatsi laso contract abang ta Guwahati along High Court along case dokok pulo, stay order chevandet pulo, amatsi sub judice dokok pulo. Chok, lata netum mani, sub judice dokok pulo. Tangte labangso PGR VGR ke Supreme Court order pen atenglo pulo tangte lake Supreme Court order ke 2011 aningkan si kehai tanglo Supreme Court abangke. Oh, hadak abangke Rajpal Singh abangsi Punjab along amonit si alang High Court se Supreme Court along case chedanlo, kehai tanglo. Tangte Supreme Court si kethe ma, High Court si kethelo? Oh, labang itum matha nangpo. Ante ladak contract abangke fencing angkai abang cancel detsi, ladak abang stay order, sub judice dokok pulo, tangte ante PGR VGR arlo abangke private atum lapen government atum pi apotsi ladak abang construction sulibomlo. Lata matha meme. Oh, pi apotsi construction sulibomlo? Dak ke eviction non, eviction selo pu thekdak alamlo. Oh. Athe ilitum langdamlo nang. All Assam ke lakh lakh abangke Muslim abangke eviction bom. Kali mati. Tangte ladak PGR VGR puno itum Karbi Anglong pi apotsi eviction thekthedetlo non anta? Lake manghu meme alam lake. Manghu meme. Pini nelitum dak choche junje, nelitum dak choche junje song dhorom chipupe pin pen, aphong aphong hile pen nangkether, mate netum aphan police nangketheng, nangkebeng, nangkechok dopiklo. Lasi pini ke last fight lo netum dak patumi pen kan ke pini ke nini kechoklo. Nelitum dak choche junje pini dak netum armukom som tahai mane. Sitame netum abang Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke state government atum lamchak lamrai avetik ke netum ke chochelo pusi netum ke simetanglo. Lapen ke nelitum ke ladak abangke netum abang thilot te thilotlo, reng-ak te reng-aklo, thilot sitame nanglitum si adailo, lapen ke nanglitum si nangcharchongpon nangpo. La-an jongsi nanglitum nelitum aphan nanglang tungte, itum Karbi jongsi la-an sungdetlo pu mathathe pulote chok lata. Netum dak ma thilotpo, dak masi netum thulutpo, kamen thu kamen ui dak masi dokokpo. Netum ke longle phelang ajoine pen, komane dak personal, mane Lipson Rongphar, mane Lipson Kro, mane Junasing Rongphar, mane amuka amuka, dak Asar Singh, hamsi laso ali longji mane pu aphan le dak netum kevang kali. Netum 10,434 square kilometer a-Karbi, 4,80,000 so a-Karbi vangsi pini dak bangkep krepho atum kachesong. Labangke nelitum jongjong personal pini ale longji mane aphan kali. Lasi madus name Facebook, WhatsApp, news channel do-an tame dak comment nangpidun ta nanglitum chirechet nangji. Kali pote nanglitum aphan ta mo rat abang nanghijimdetji. Neli dak labangso nanglitum pherangke athengno pensi labangso abang nangpachinidunlo. Lasi ilitum abang ke non abang ke imek prang lonang, Karbi do-an ta, song do-an ta, dhorom do-an ta chepathe nangnelo. Neli kipu dei abang ke number one alam abang ke high power committee ta prinoi. High power committee atum dak le vangnoi pu abangsi neli pulo. High power committee atum ta dak le vangnoi. Neli theklonglo high power committee along kedo ke inut ta PGR VGR kachesong atum ave hadak ke. To chok ne ta chok. Sa nangtum kethek kerelo apot nanglitum dak kachesong along nangduntha. High power committee along pini madu ta inut a-Karbi ta high power committee along ke kachesong PGR VGR ho February 2024 pen kachesong a-Karbi inut ave high power committee along do ke. Oh, lasi pini dak vangnoi nangtum high power committee atum ta. Neli pu abang ke. Oh, kali pote nangtum thekthe te phri dang chesong rap pen na. Party avelo, song avelo, dhorom avelo. Pini nephan song pen nephan expel apot tahai, nangsot apot tahai. Neli labang ke neli mathathe. Ta Karbi kevirlo pu abangsi neli kamatha. Number one alam ke. Lahelo nelitum thi tame reng tame, lasi nelitum pini dothip ladak ke, kachesong abang ke. Ingtontelo.